Ju ju bekkunore, mui David Chakma, mui Financial Secretary ijebe Jarol Dubosora MBA branch-ot mui ikko agong. Te ei video bo bananar main purpose olode tumi bekkune hobor po, ai hoyek jone hobor no pei paro. Ami ama Jarol Dubosora adamot ekkan Rotno Buddho Bihar nange ekkan mondir olode turibar argani gocchei. Te sen argani goranar poidene amar olode financially hiju support olode tomar sroddhaban dayok dayika upasok upasika jara agon, tarattun olode amar hiju financial support dorkar age. Te ama Jarol Dubosora and olode constituency-r hoyekko muluk muluk manjor hi hoide financially support-or darai olode ami ecche amar mondiranor ham iddur porjonto gurilong. Te ibe olode degor, ibe olode ama mondiran. Undi olode sibe olode toledi matto, ibe ole mondiro matto. Te ubot olode amar harakke goran ami already tuli dei. Te senottei amar jara jara olode muluk muluk manuchchune jigune financially support gocchon amare guri jadon, tarare de bekkunore sadhubad janang. Ar jara olode ak mulim, jara olode amare help gocchon financially, tara jidukkun tenga loi support gollak, sigun already olode amar pure jebar oyon. Hitte holung amar olode mondiro matto habanar belayo balokkani olode tenga horoj oye, te olode gaj hoite aro hi hoide balokkani age, te ton hinena. Te senottei amar aro hi hoide main mondiran tulibar belai olode ami gaj paronide tarare advance je 30% ami paid gocchei. Te in future hoito amar aro mondiran tulona badeyo aro bibinno horoj age, senottei toma sidu sroddhaban dayok dayika lok, toma idu bekkuno idu ekkan hojoli thebo. Tumi judi parile amare ei mondiran construction-or belai tumi hiju olode financially amare support gurinei punyor bagi oi pariba. Financially support gotte jene jo tomar bibinno maddhom, jemon dhoro GPay age, online transfer, net banking, te account transfer tumi guri di pariba. Te ami amar olode mui financial secretary ijebe agong ijebe amar idu temmang gurinei mor olode GPay number bo olode ami display-t show guribong ebong description-ot o di dibong, account number soho. Te tumi olode sot olode contribute guri pariba, donate guri pariba tumi. Te senotte ar seni badeyo te jara jara olode contribute guriba, tumi olode tenga transfer guri dibar somoy hamakkai "Donate for Jarol Dubosora Mondir" gurineyo tumi legi di pariba. Te ami olode WhatsApp number bo ami show guribong, GPay account number soho goda bekkani show guribong. Te se porendiyo ami olode amar Mizoram Buddhist Association-or Jarol Dubosora branch-or jibe president age amar Dangu Biromoy Chakma, tar olode number boyo sot dibong, ar olode mondir construction committee-r olode president, vice president number-o ami dibong. Tumi olode tengagun contribute guribar age mone hole olode tumi sot verification guri pariba. Te senottei toma sidu ekkan hojoli thebo bekkuno sidu, tumi jara jara paro ei mondir construction-or belai amare hiju olode financially support gurinei ama loge thebatte toma idu hojoli thelo. Te obo ecche video bo iddur song. Te ami olode amar mondiror hodokkani ham gocchedi sini olode video clip. Ei video bor sejondi olode ami tomare hiju degebong, tumiyo hiju bicches joba ebong tumiyo hiju sei paroba amar huddur porjonto progress olo. Senottei te ecche mo hodan thum obo, jogodor bek prani sugi odok, dukkottun mukti lab gottok, bekkun suge thakko, santiye thakko. Sadhu, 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 ju ju. তুলো, তুলো, তুলো।